Вӗсен кӑтартӑвӗсем пуласлӑха тӗрӗс ҫул хывма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмах Чӑвашстат пирки пырать. Унта тӑрӑшакан специалист-экспертсемпе журналистсем ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвек тата апат-ҫимӗҫ хакӗсен улшӑнӑвне тӗпчерӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Статистика патшалӑх мӗнле шайра пулнине кӑтартакан хӑйне евӗр тытӑм. Вӑл пухнӑ кӑтартусем тӑрӑх тӗрлӗ пулӑмсене, ҫивӗч ыйтусене тӗпчеме, витӗмлӗ йышӑнусем туса ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме май пур. Пухнӑ информаципе чылай ӗҫ тӑвакан влаҫ усӑ курать. Унсӑр пуҫне предпринимательсемпе уйрӑм ҫынсен ыйтӑвӗсене те татса парать Чӑвашстат. Тӑтӑшах пирӗн пата ахаль ҫынсем килсе хаксемпе интересленеҫҫӗ. Кама мӗншӗн кирлӗ пулать ӗнтӗ ҫак информаци суда, судсене те питӗ кирлӗ. Ҫынсем кам мӗнле те пулин судебный ӗҫсем пулсассӑн пирӗн пата килсе информаци илсе каяҫҫӗ, хӑйсене мӗн кирлине шутлама. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн информаци ҫавӑн пекех питӗ кирлӗ министерствӑсене аукционсенче. Чӑвашстатӑн финанс тата хак статистикин пайӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Сакӑр специалист-эксперт эрнесерен 63 тӗрлӗ таварӑн 765 хакне тӗрӗслет. Марина Ижедерова та паян РИТра. Пӗр кунта вунӑ лавккари 30 тӗрлӗ тавар хакне тишкерсе тухмалла унӑн. Аслӑ пӗлӳллӗ специалист ӗҫ ҫулсерен ҫӑмӑлланса пынине палӑртрӗ. 20 ҫул каялла мӗнпур информацие хут ҫине ҫырса пынӑ. Халӗ вара кашни эксперт терминалпа усӑ курать. Ҫак терминалсем пирӗн ӗҫе самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Кунта кашни хак пирӗн куҫ умӗнче. Тавар пахалӑхне тӗрӗслеме тата хаксене улӑштарма статистика ӗҫченӗсен ирӗк ҫук. Вӗсен тӗллевӗ хаксен улшӑнӑвне тӗпчесси. Специалист-экспертсем лавккари хаксене тӗрӗсленисӗр пуҫне халӑха тӗрлӗ пулӑшу паракан усламҫӑсемпе те ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫланӑ ӗҫшӗн илекен хаксене тишкереҫҫӗ. Специалист-экспертсем каланӑ тӑрӑх, статистика ӗҫченӗсене пур ҫӗрте те ырӑ сунса кӗтсе илеҫҫӗ. Кирлӗ информаципе ҫӑмӑллӑнах тивӗҫтереҫҫӗ, йывӑрлӑхсем ҫук. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.